Ging taux mbuo muoz-doic zoux ganh Thủ tướng Chính phủ nyei chỉ thị số 42, doix taux gong-gauv jamv biauv-huv latv waaic, Phạm Tòng Quyền ziouc heuc nzoih yietc zuangx chính trị nziec buoz cuotv qaqv siang-zoux zorc jiex biauv bun mienh jiex mienh. Mienh aav lamh benx mienh jiex mienh. Gorngv gia đình chính sách yiem Nguyễn nyei deix dauh yietc hnyouv nongc qaqv zoux longx gong, Nguyễn funx zunv jamv jangx biauv-huv latv waaic gan zunv za'eix bun cuotv. Yietc norm siec yiem Phạm Tòng Quyền nyei gemh hlang deic, Sơn Bình Siex nongc qaqv daav za'eix dorh gorn zoux wuonv dangx gong jamv biauv huv latv waaic yiem siex nyei deix dauh yietc hnyouv nongc qaqv zoux longx gong. Siex funx jienv jamv ziangx biauv huv latv waaic yiem hmz hlaax gapv buonc tengx mienh jomc mienh. Mienh aav lamh benx mienh jomc mienh, maaih biauv wuonv dangx yiem orn dingc mienh seix. Ndaangc naaiv, Vàng A Đá Ông nyei jaa-dingh yiem Sơn Bình Siex nyei hueic gae laangz kungx juangc jienv yiem norm ndiangx-biauv kuv waaic nzengc. Biauv ziec hnangv gorx aav lamh mbaang nor. Caux jienv naaic, nguaaz zungv waaic nzengc. Haaix zanc duih mbiungc se mbiungc aengx fuix bieqc biauv, bangc maaih za'eix jamv biauv huv waaic. Đá Ông nyei jaa-dingh duqv tengx 30 ziux zinh daaih ceix lengc zorc jiex biauv yiem. Caux jienv naaic, Phạm Tòng Quyền nyei huyện đoàn aengx bun 2000 jaan xi măng caux wuonc dongz. Yietc zungv đoàn viên thanh niên yiem ziangh huyện taux tengx ong mbuo zorc biauv. Naaiv hitv duqv yiem biauv wuonv dangx, ong mbuo yietc biauv mienh zungv muangx haiz Lão Sư Quyền hneiv. Ndaangc wuov nyei biauv waaic camv, bieqc mbiungc-suiv cun, haaix zanc duih mbiungc hlo, nziaaux hlo, se Lão Sư gamh nziex duqv dangv gorx-jaa bun 30 ziux zinh caux duqv huyện đoàn bun xi măng borng gong. Naaiv hitv yie zungv maaih norm biauv wuonv dangx yiem aqv. Yie laengz zingh dangv gorx-jaa camv nyei jaa-dingh laengz jienv nongc qaqv zoux nyanc zoux hopv, zuangx hoc bun jaa-dingh nyei seix zeiv orn dingc. Yietc huov mienh jomc mienh yiem Sơn Bình Siex Sùng A Chư Gorx nyei jaa-dingh yiem Nậm Dê laangz maaih taux 12 laanh mienh kuv. Mv gunv kungx juangc jienv yiem norm ndiangx-biauv Lão Sư hepc, kuv waaic nzengc. Jaa-dingh buangh zuqc ganh naanh, haaix zanc zungv hnamv jienv fungc nor zoux cingx maaih norm biauv hlo wuonv dangx daaih yiem. Mv gunv ih zanc za'gengh zungv hnamv duqv aqv. Gorx mbuo duqv tengx 60 ziux zinh daaih ceix lengc zoux jiex biauv yiem. Maiv zeiz kungx hnangv naaic hnangv, gorx nyei jaa-dingh horc aengx duqv dân quân, đoàn viên thanh niên yiem siex taux daaih tengx jienv ong mbuo zoux biauv. Ndaangc wuov nyei jaa-dingh Lão Sư jomc, yietc biauv mienh kungx juangc yiem norm biauv youc faix youc hepc youc fuix mbiungc, duqv gorx-jaa bun 60 ziux zinh. Jaa-dingh aengx gaav tim muoz-doic nyei zorpc jienv daaih ceix lengc zoux jiex biauv wuonv dangx yiem. Yie Lão Sư Quyền hneiv nyei jaa-dingh nongc qaqv zoux taux ziangx biauv siemv daaih bieqc yiem. Caux jienv naaic aengx nongc qaqv zoux nyanc zoux hopv zeix dangx jomc ngorc. Jiex liuz dimv mangc Sơn Bình Siex maaih 39 huov mienh jomc mienh caux mienh aav lamh benx mienh jomc mienh zingh dorng yiem jienv biauv huv latv waaic. Dongh naaic maaih 25 norm biauv se oix zuqc siang-zoux jiex, caux 14 norm biauv se zorc jiex. Buonv zinh tengx gan jienv quy định se 60 ziux tengx siang-zoux jiex biauv, caux 30 ziux tengx zorc jiex biauv. Siex zungv ceix liepc benx ban chỉ đạo, bun paaiv gong bun gorqv laanh cán bộ gunv leiz gorqv laangz zaangc oix zuqc zoux longx gan za'eix bun cuotv. Taux norm ziangh hoc daaih, zungv maaih 21 norm biauv zoux ziangx 100400 nyei gong. Yiem da'nyeic nzunc aengx maaih 18 norm biauv zingh dorng zoux jienv. Siex funx jienv jamv ziangx yietc kaaix biauv huv latv waaic yiem hmz hlaax, bangc yietc zuangx cán bộ njiec buoz zoux gong huaang daaih za'eix jamv biauv huv latv waaic yiem Sơn Bình Siex ziangh zien zoux duqv gan za'eix bun cuotv. Gorngv norm siang-biauv wuonv dangx nzengc nzueic duqv zoux ziangx se zoux daaih bun yietc zuangx mienh maanh gauh sienx dangv gorx-jaa. Siex nyei đảng ủy, ủy ban nhân dân dorh gorn naaic zungv yietc buonc bun mienh maanh aengx gauh maaih hnyouv lorz jauv zoux nyanc ceix liepc mienh seix mbienc faaux. Yie mbuo zungv nongc qaqv wuonc dongz dân quân, đoàn viên thanh niên, công an taux daaih tengx gorqv huov jaa-dingh ganh naanh, gorqv huov mienh ndoqc mienh mv maaih qaqv zoux gong. Jangx ndaangc yie mbuo tengx naaic buonc mienh ndaangc zengc daaih nyei siex aengx tengx dorngx jienv jaa-dorngx ceix liemh bun jaa-dingh zouc biauv gan za'eix bun cuotv. Gorngv taux yiem nzangc maaih siex caux jienv dangv gorx-jaa tengx naaic, oix zoux duqv longx gong jamv biauv huv waaic, se nzangc maaih siex zungv daav camv diuh za'eix daaih tengx mienh jomc mienh, mienh aav lamh benx mienh jomc mienh zoux caux zorc jiex biauv siemv bangc yietc zuangx mienh maanh cuotv qaqv siex nongc qaqv jamv ziangx biauv huv waaic yiem 2025 hnyangx naaiv nyei hmz hlaax. Bienh Wuonh Kaiv Ong nyei jaa-dingh yiem Sinx Jaic Laangz se yietc huov mienh jomc mienh yiem nzangc maaih siex hnyangx-jeiv kuv gox aqv. Ong mv maaih qaqv zoux nyanc zoux hopv. Camv hnyangx naaiv ong nyei jaa-dingh kungx yiem norm biauv huv waaic. Haaix zanc duih mbiungc nziaaux hlo, ong mbuo haaix zanc zungv nzauh jienv duqv dangv gorx-jaa hnamv taux tengx ong mbuo zungv hnangv baeqc huov mienh nor, duqv 60 ziux zinh daaih ca'lengc zoux jiex biauv wuonv dangx daaih yiem. Caux jienv naaic, siex nyei đảng ủy, ủy ban nhân dân zungv taux daaih zunh mbuox wuonc dongz jaa-dingh aengx cuotv tim zinh zorpc jienv daaih ca'lengc zoux jiex biauv wuonv dangx yiem. Bangc naaic jaa-dingh zungv lauv sic dongh eix. Ong nyei jaa-dingh fu'jueiv mingh công ty zoux gong zungv juix tim zinh nzuonx daaih bun ong zoux biauv. Nyei jaa-dingh se yietc huov mienh jomc mienh yiem Sinx Jaic Laangz gorx-jaa tengx yie mbuo 60 ziux zinh zoux biauv. Hnyangx-jeiv gox yie maiv maaih qaqv zoux gong, bangc mienh maanh yiem laangz zaangc taux daaih tengx jienv yie zoux biauv. Yie zungv hnamv jienv zoux duqv biauv siemv daaih bieqc mingh yiem. Laengz zingh dangv gorx-jaa tengx yie mbuo mienh jomc mienh. Camv hnyangx naaiv nzangc aa jaang kuaa wuov norm ndiangx-biauv yiem nzangc maa laangz kuv waaic nzengc. Mbaang haaix zanc maiv hiuv duqv gorx-jaa bun 30 ziux zinh daaih zorc jiex biauv. Gorx nyei jaa-dingh ziouc maaiz jaa-dorngx daaih zorc jiex biauv yiem. Gomv jiex yangh tieqc dangv nziaaux dangv mbiungc oix zanv duqv zinh se gorx mbuo zungv mbuox bungx-youz muoz-doic yiem laangz zaangc taux daaih tengx jienv gorx mbuo zoux biauv. Kungx yiem ziangh hoc nangv hnangv mv norm biauv kuv zorc ziangx gorx lauv sic nquenh heiv. Naaiv hitv maaih siang-biauv wuonv dangx daaih yiem, se yie mbuo zungv orn fim zoux nyanc zoux hopv. Maaih haaix nyungc jauv zoux nyanc se yie mbuo zungv hnamv jienv nongc qaqv zoux. Jiex liuz dimv mangc, nzangc maa siex maaih 20 norm biauv huv lanv waaic. Dongh naaic maaih 10 norm biauv siang zoux jiex caux 10 norm biauv duqv tengx zorc jiex. Oix jamv biauv huv lanv waaic zoux duqv ziangx gan za'eix bun cuotv, zungv hnangv zoux duqv biauv wuonv dangx. Nzangc maa siex ziouc ceix liemh benx ban chỉ đạo dorh gorn tengx mienh yiem biauv lanv waaic ceix biauv, zoux biauv, bun paaiv gong, bun cán bộ thường trực Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân dorh gorn zong baengh yietc laanh cán bộ gunv leiz yietc norm laangz. Siex zunh mbuox wuonc dongz gorqv huov mienh gapv tim zinh zorpc jienv daaih zoux biauv, zorc biauv wuonv dangx yiem. Siex nongc qaqv jamv ziangx biauv huv lanv waaic yiem hmz hlaax, tengx gorqv huov mienh jomc mienh, mienh aav lamh benx mienh jomc mienh maaih dorngx yiem orn dingc, seix zeiv mbienc faaux. Zoux gan jienv za'eix jamv biauv huv waaic, yie mbuo zungv ceix liepc benx ban chỉ đạo caux zoux benx gorqv bang cán bộ mingh daaih gunv leiz gorqv laangz zaangc. Haaix huov mienh zoux biauv nyei se njiec mingh mangc caux tengx qaqv mienh maanh nongc qaqv zoux taux ziangx biauv gan za'eix bun cuotv. Kun Haac Siex se yietc norm deic-bung zoux duqv longx jiex gong jamv biauv huv lanv waaic yiem Faam Dorngh Nquinc. Siex cuotv hmien jamv biauv huv lanv waaic yiem deic dauh yangh yietv maaih za'eix ziu taux yiem hnoi cuotv hmien naaic, siex zungv heuc nzoih công an dân quân, siex nyei cán bộ, đoàn viên thanh niên, mienh maanh taux daaih tengx jienv biei huov mienh jomc mienh, mienh aav lamh benx mienh jomc mienh, jaa-dingh jingc saengv yiem gan horh laangz zoux biauv zorc biauv yiem. Lorh Văn Phương gorx nyei jaa-dingh yiem Kun Haac Siex nyei Nậm Ndingv laangz, zingh dorng Lorh Sai Ziou bienh zun daaih ceix biauv. Ndaangc wuov gorx mbuo nyei biauv juqv laanh mienh kungx juangc yiem norm biauv huv lanv waaic, nongc ndiangx zoux daaih gaeng nyanc waaic nzengc, biauv-ndiouh haaix zanc duih mbiungc nziaaux hlo, se yietc biauv mienh zungv muangx haiz mv orn fim weic biauv kuv waaic nzengc. Duqv dangv gorx-jaav hnamv taux tengx jaa-dingh 60 ziux zinh daaih ca'lengc zoux jiex biauv wuonv dangx yiem. Hnamv jienv maaih duqv norm biauv siang wuonv dangx yiem, bun yietc biauv mienh haaix zanc zungv muangx haiz orn-fim wuov hinv. Gorx mbuo i hmuangv zoqc caangh laangh gaamv jienv gaav tim ngân hàng nyei 150 ziux zinh zorpc jienv daaih ceix biauv wuonv dangx yiem naaiv hinv jaa-dingh zingh dorng ceix zingh aengx zuov wuonc ziangx caux gomv jienv se zoux ziangx biauv aqv. Ndaangc naaiv jaa-dingh kungx yiem norm biauv huv latv waaic. Haaix zanc duih mbiungc se Lauv Sic gamh nziex. Yie, Lauv Sic Nquenh Heiv, caux laengz zingh dangv gorx-jaa camv tengx qaqv yie mbuo jaa-dingh maaih zinh zoux biauv yangh yietv zipv duqv zinh daaih se yie mbuo aengx gaav tim ngân hàng nyei zinh zorpc jienv daaih ceix norm siang-biauv wuonv dangx yiem orn dingc. Jiex liuz dimv mangc da'yietv nzunc, Kun Haaix Siex tengx jamv 13 norm biauv latv waaic yiem deic dauh. Dongh naaic yietc kaaix zungv siang-zoux jiex, zong baengh yietc norm biauv duqv tengx 60 ziux zinh. Oix jamv biauv huv latv waaic zoux duqv ziangx gan za'eix bun cuotv zoux duqv biauv wuonv dangx se Kun Haaix Siex zungv ceix liepc benx ban chỉ đạo jamv biauv huv waaic yiem Siex. Caux jienv naaic aengx ziux gong bun gorqv laanh ganh mborqc ban chỉ đạo. Gan jienv naaic Siex zunh mbuox wuonh dongz gorqv huov mienh gapv tim zinh bieqc zorpc jienv zoux siang-biauv wuonv dangx yiem. Oix zoux duqv longx jiex gong jamv biauv huv latv waaic yiem Siex nyei deic dauh, Phạm Tòng Quyền zungv ceix liepc benx ban chỉ đạo mbuox gorqv norm Siex thị trấn longc qaqv zoux biauv bun mienh jomc mienh, mienh aav lamh benx mienh jomc mienh, gorx-jaa, jaa-dingh, chính sách, gan camv diuh jauv mbuox gorqv norm Siex koi gong jamv biauv huv waaic heuc taux yietc zuangx mienh maanh gorqv đoàn thể tengx qaqv ceix biauv bienh jaa-dorngx daaih zoux biauv. Oix zoux duqv wuonv dangx jiex gong jamv biauv huv latv waaic yiem deic dauh, Phạm Tòng Quyền ceix liepc benx ban chỉ đạo mbuox gorqv norm Siex thị trấn longc qaqv tengx zoux biauv bun mienh jomc mienh, mienh aav lamh benx mienh jomc mienh, jaa-dingh, chính sách, gan camv diuh jauv. Hnangv mbuox gorqv norm Siex dongh wuov yietc dangh koi gong tengx zoux biauv wuonh dongz gorqv đoàn thể mienh maanh juangc qaqv jamv biauv huv latv waaic tengx ceix biauv bienh jaa-dorngx tui biauv-deic, dongh maiv gaengh bun zinh daaih jamv biauv huv waaic se Quyền zungv mbuox gorqv norm Siex gorqv đơn vị bun mienh maanh gaav jaa-dorngx longc zoux biauv ndaangc liuz nqaang daaih maaih zinh cingx jaauv nqa'haav. Yiem ziangh hoc taux aengx bun paaiv camv maengx buonv zinh gaanv jienv tengx gorqv huov mienh jomc mienh yiem biauv latv waaic zuqc mbiungc fuix zoux biauv wuonv dangx yiem. Yiem da'yietv nzunc Phạm Tòng Quyền tengx zoux 335 norm biauv, dongh naaic maaih 330 norm biauv se mienh jomc mienh, mienh aav lamh benx mienh jomc mienh nyei, caux biaa norm biauv se jaa-dingh, chính sách, mienh maaih gong. Taux 4 hlaax saeng-feix wuov hnoi, 155 norm biauv kuv zoux ziangx. Da'nyeic nzunc Phạm Tòng Quyền tengx zoux 135 norm biauv, dongh naaic siang-zoux 119 norm biauv, zorc jiex 16 norm biauv. Caux jienv naaic Quyền aengx mingh daaih dimv mangc nzengc mienh maanh nyei biauv, haaix norm biauv maiv wuonv dangx, oix siang-zoux jiex biauv se zungv guaax mbuox juix bun saengv aengx maaih tim buonv zinh daaih bun Quyền tengx mienh maanh zoux biauv.